In relaxte Sven Kramer komt oan by it Vikingskipet yn Hamar. Der liket net folle spanning by de Hearrenfeaner te sitten. Foar de sechsde kear kin hy de wrâldtitel op syn namme sette. Mar sa maklik as elkenien deroer tinkt, sa tinkt de haadpersoan der sels net oer. Moatst altyd mar wer dwaan en ja, niks is fanselssprekkend. Dus ja, it is net altyd even maklik as it der miskien wol útsjocht. Der is altyd wol druk, sa seit Kramer. Mar wekker lizze derfan, dat docht er net. Nee. Nee, eigentlik best wol relaxed de hiele wike hjir. En dan goed, dan komst hjir hjoed en dan is it yn ien kear hiel erch druk. En ja, dan is wol in moai om te begjinnen. Mar it skeelt dat ik al aardich wat erfaring ha ûndertusken. Hè. En Ireen Wüst fan it Hearrenfean soe in fjirde titel fertsjinje kinne. Se is dat ek wis fan doel. Ja, het gaat inderdaad lekker en ik voel me goed. Dus het is aan mij om dat dit weekend weer proberen te bewijzen en te laten zien. En ik zal alles proberen om titel te prolongeren. Moarntemiddei begjint it WK.